Mae'n neis a gynnes mewn fyna. Wel, ni angen bach mwy o le ar gyfer y frwydr yma, Al. O, edrych mlaen. Pwy sy'n tîm ti, de? Rhain. Nancy, Josh, Will, Tom, Evan, Kai, Lexi, Thomas, Bowen, Hayden. Eitha da, ond sa'n credu bod siawns dy chi yn erbyn tîm fi. Jack! Sophia, Griff, Mia, Griff, Ophelia, Johan, Sophie, Ben, Bo. Reit, heddi ni'n mynd i adeiladu Catapwlt, a pwy bynnag sy'n saethu'r bombs dŵr yma pellach sy'n ennill. Chi'n barod? Sorry. Yn syml, teclyn yw Catapwlt sy'n defnyddio egni potensiol ac egni kinetic i daflu pethau trwy'r awyr. Wrth dynnu'r fraich nôl, mae'r egni potensiol yn cael ei storio yn yr elastig. Wrth ei ollwng, mae'r egni potensiol yn cael ei droi'n egni kinetic, sy'n gwthio'r fraich yn ôl i'r safle cychwynnol ac yn taflu beth bynnag sydd yn y bwced i'r awyr. Be sy'n digwydd os fi'n gadael hwn i fynd? Mae fe'n mynd i wneud hwnna, yn dwi e? Mae fe'n moyn symud nôl y ffordd yma, ie? Ond y gêm yw i penderfynu ble yn union ni moyn roi y ffram yna. Fyna. Neu safle 2. Fyna. Neu safle 3. Beth yw'r gwahaniaeth? Ongl, ie. Ongl, ble mae fe'n stopo, ie? A falle rhywbeth maen nhw ddim wedi ystyried yw gefn y braich. Mae yna 3 safle arall yn hyn, lle ni allu roi y bungees. Pa safle chi'n meddwl? Pam? Oherwydd bydd e'n rhoi fel mwy pŵer yn y fo. Mwy o densiwn o mwy o bŵer? Ie. OK, gred. Wel, sdim angen i ni gwybod yr ateb nawr, fe, achos ni'n gallu arbrofi. A beth am ni'n neud hynna? Ie? OK. 3, 2, 1. O! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. OK, gan ni symud y ffram, ne fe? Reit, mae bron yn amser ar gyfer y gystadleuaeth. Pa safle? 2. A pa safle ar y cefn? Reit, neu roi yn sownd. Syniad ni yw, bydd y hediad y balŵn yn fwy fflat, bydd mwy o densiwn yn yr bungee yma, yn yr elastic fyna. Da iawn. Reit, ni'n barod am y gystadleuaeth. Ni'n mynd i saethu 5 bom dŵr yr un a adio lan y pellter. Mae cyfanswm pellter mwyaf sy'n ennill. Syml. Ac prawf teg, ni'n mynd i defnyddio'r un Catapwlt. Mae'r bombs dŵr yn ni'n barod. Paid. Reit, tîm fi gynta. Chi'n barod? 3, 2, 1. Three, 2, 1. Barod, 3, 2, 1. Da iawn. Da iawn, tîm fi. Felly oedd tîm Rhys di dewis safle rhif 2, ond ni di dewis safle rhif 1. Yn ni'n hyderus? Ie! Yn ni'n mynd i ennill? O, mae'n agos! OK, barod? A ni'n ôl am? Wel, fi'n meddwl bydd hwn yn eitha agos, Rhys. Beth oedd cyfanswm dy dîm di? 27. O! Beth am dy dîm di? O! 41! A, nes i anghofio sôn, mae forfeit i'r captain sy'n colli. Forfeit? Ie, mae fe'n gweud yn y sgript, drwch na. O, na. Os rhaid wneud hwn? Paid bod yn fabi, Rhys. A sall o hwnny.
Ei, ti'n edrych bach yn sogi fyna, Rhys. Dim yn y sgript!